Cyfle to i groesi. Mewn mae'n dod, peniad, a mae'n gol! Wel, o'n i'n meddwl bod hi yng nghefn y rwyd. Y croesiad at y postyn pella. A Ben Margetson, gath i ben iddi. Wel, o'n i'n meddwl bod hi mewn. Ond heibio'r postyn y hi. Amwn at Clayton Green. Green yn gofyn am gymorth. Mae'n bas ymlaen yn berffaith. Danny Williams. Wel, mae'n cael ei chlirio oddi ar y linell. Yr arbediad gan Josh Tibbets. A oedd hi'n arbediad holl bwysig hefyd. Oedd yn rhoi cyfle i'r amddiffynwr ddod nôl ar y linell. Richard, pas dda at Kieran Lewis. Lewis, cyfle mergyd, geith e ail gyfle hefyd. Lewis yn parhau i fynd. O, modfeddi heibio'r postyn. Oedd e'n edrych i grymanu'r bêl mewn. Mae wedi gwyro oddi ar un o amddiffynwyr Caernarfon. Cic gornel i Pontypridd. Lewis. Lawr yr ochr at Richards. Dim cam sefyd, Richards at y postyn pella. Margetson! A mae Margetson yn sgorio i Pontypridd. Ond y croesiad yn berffaith. A'i beniad yn curo Josh Tibbets. Ail gol y tymor i Ben Margetson. Donahue eto, lawr yr ochr y tro hwn yn chwilio am yr eilydd. Williams. Mae'n y gyfle i groesi mewn. Mae'n dod o'r cyffyrddiad yn un hyfryd gan Marsh Hughes. Ond yr arbediad yn well gan George Radcliffe. Oedd hi'n mynd tuag at y gornel. Radcliffe yn arbed yn wych a Pontypridd yn clirio, ond Caernarfon yn cael ei cyfnod gorau o'r gêm. Green, tuag at Owain Jones, at Amwn. Amwn yn ei gosod i Thomas Davies o arbediad da arall, ond yna'r ergyd yn cael ei chlirio. Thomas Davies, ergyd isiel, Tibbets yn arbed yn dda, a Lewis i ergyd ar darget, ond eto Caernarfon yn amddiffyn yn wych.